Muito, muito, muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite a tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Hoje eu tenho um vídeo muito importante que é família, homem e mulheres. Favor que se pede todo homem que tem ser mulher, ou ser companheira, ou ser namorada, põe bu foto de bo como mulher e bu família na profile. Também explica as vantagens que tem. Favor, que te pede todo homem cabo-verdiano para pôr foto de bu mulher ou bu companheira ou bu namorada na Facebook, pa, na bu profile, para apresenta bu família, bu amor, bu escolha, pessoa que escolhe para bu entrega bu coração. Gente, Deus bate entra. Aquele é um vídeo muito importante. Então repara que também mulheres cabo-verdianas te põe foto no Facebook, só é só sem seus maridos, sem seus companheiros, sem seus namorados. E hora que chega dia de namorados, tudo, tá feliz dia dos namorados, tá manda prenda para ali, leva para ali, jantar para ali, isso, tal, tal. Gente, nós ouvimos coisa ali. Hora que a mim escolhe uma mulher para viver comigo, aí ele é prioridade na minha vida. Gente, se acertam ou se errado. Tudo alguém dá bom dia, tudo alguém compartilha as lives. Por quê? Porque a, boca, a mim que por escolhe uma mulher na minha vida para depois para esconder de todo mundo, para no mundo que sai para manter mulher, nunca escolhe aquela mulher. E também mulher da mesma maneira. Se o marido que se tapou na Facebook, e os dois, como a boi, a, a boi parte de céu, que assim, nós é família, nós, nós, nós chegamos um acordo para nós poder ser junto. Então, se que se apoia, chamar o marco uma reunião que ele, fala o marido, para apoio, para morar, para você apoio, porque ele na Facebook. Qual é a vantagem que tem? Vantagem que tem, em primeiro turno, nós estamos mostrando mundo que nós, nós temos parceiro. Para morar, boi que é solteiro, ele é que é solteira. Gente, sabe que crioulo gosta de viver na mentira. A mim sabe que crioulo, crioulo tá conquistou. Tanto mulher como homem, sonhos arranja que tem conquista, que tem nada mais, que tem responsabilidade. Porque quem quer falar um de nós nesse momento, ali, hora que a mim, a mim, por exemplo, tem foto de mim com minha namorada na minha profile. Minha namorada que tem foto de mim com ele no Facebook, mas ele é que está no Facebook, ele é que te liga Facebook. Mas é que para morrer ele é que se te põe foto de mim com ele, que a mim que pode pôr de mim com minha mulher. Eu só te olho. Vantagem que tem é respeito. Um homem que te põe mulher na seu profile, ser mulher, essa mostra mundo escolha que fazer para ele e, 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 e compartilha sua vida e seu coração com aquela mulher para mostrar ao mundo que se mulher é rainha, ele é rei, ele é rainha. Nunca pode ter, nem, que ele nem é ponto de vista. E nunca pode esconder minha mulher de nenhum homem, de nenhuma mulher, principalmente. Para morrer. Hora que toda mulher vai na página de Facebook, está a um respeito lá. Essa tinha mim com minha mulher. Que tem uma mulher que também dá bolas para bem brincar comigo. E a mim também que brinca com nenhuma mulher, para morrer. Para morrer. Eles já zoam na profile para manter a mulher. Então, que ele te mostra que tem estabilidade, está sente feliz com aquela mulher. Então, minha mulher é parte de meu coração, é de meu, a minha é de céu. Então, que tem espaço para outra mulher entra na nossa vida. E também do mesmo sistema, homem e a mulher, está vacinado, porque ele é mulher da Alex, mas tudo homem tão gosta. Agora, hora que Alex que põe, hora que Alex que põe se mulher na profile, que tudo alguém tá no Facebook, a minha Facebook profile é rosto de Facebook. Se tudo alguém vai na profile, a minha um, a minha um artesão, chama, a minha um alguém conhecido na Facebook. Então, se nunca põe a mulher, que o mulher te derriba de mim, rapaz. Ami si N ka poi mudjer ki N poi sin. I relasionamentu konplikadu ô solteru, N ta fronta ku mudjer. N ta fronta ku mensajen di mudjer. Dja se pamodi? Pamodi sta txeu mudjer sta djobe ómi, ómi prinsipalmenti kes ómi ki ten nómi na Facebook ô ki ki sta famadu, ki sta ku fama, ka sin? Nhos sta ta obi? Nton kuzê ki ta kontise? Nton kuzê ki ta kontise, gentis? Kuzê ki ta kontise? Nos, nos, nos nu ten ki aprizenta nos família. Nos nu ten ki aprizenta nos família. Si nu ka aprizenta nos família, nhos obi, si nu ka aprizenta nos família, si nu ka aprizenta nos família, signifika ki nos nu sa ta skonde nos família. Família é bazi strutural di un sosiedadi. Si bu tene bu mudjer, si bu tene bu mudjer, bu ka sa ta reprezenta bu mudjer, bu kaza, bu família, é pamodi bo ka sa nporta ku bu kaza. I tanbe mudjer di mesmu manera. Mudjer ta baza fotu na Facebook di tudu manera, ka sin? Muitu bon. Poi bu maridu na bu ladu na, na bu pájina. Asi nun omi ka txatia-u kabesa. Asi nun omi ka ta konkista-u. Nun omi ka ta faze-u kes promesas di mentira. Nun omi ka ta manipula-u. Nton, sta koiza eradu li. Kes txeu kornu, kes txeu violensia duméstika, kes txeu matansia ki ta kontise é pamodi ta skondedu relasionamentu i dispôs óra ku ta skonde relasionamentu é la ki ta obi kes mensajen pur kauza kazu di mi Ami si N sta sen nha mudjer na Facebook ki N poi la solteiro ó relacionamento complicado ó kel kel-la, ma N ten mudjer. Abo N ka ker mudjer meste un omi moda mi, nha djenti. Ami N ka ta spera pa mudjer ben fla-m ami é kel-li, mi é kel-la. Mi N ka ker mudjer na mundu meste un omi moda mi. Un omi di família, un omi ki ta ki ta venera se mudjer. Un omi ki é dodu. Ami nha vida muda. Nton, si nha vida muda, nha mudjer ten ki sta na kabésa. Mudjer é frenti di ómi. Ami nha mudjer é ka na nha ladu, nau. Ami nha mudjer é frenti del. Óra ki N poi nha mudjer frenti di mi, N ten tudu konfortu ki el ta da-m, pamodi el é ta konsola-m, el é ta ama-m, el ta beja-m, el ta karisia-m, el ta deta ku mi, el ta da-m prezenti, el ta preokupa ku mi, el ta ntrega tudu ki el ten di el pa mi. I óra ki ami N ta tene-l na nha pájina, nhos odja li, nha mudjer ten se ten nha Facebook, nha mudjer ten nha Instagram, nha mudjer ten nha banku di kónta, di tudu kónta ki N ten, nha mudjer ten nha email. Abo, óra ki mudjer ten tudu kel konfortu la, é mudjer más filís du mundu. Nha mudjer nunka pasa-l pa kabésa di Alex sa ta tene otu mudjer. Nha tilifóni ta sta botadu riba di méza, pa tudu, tudu kau dentu di kaza, riba di kama. Nhos se pamodi? Nhos se pamodi ki N ta faze kel-la? N ta faze kel-la purki nu ten konfiansa na konpanheru. Maior prubléma na relasionamentu é falta di konfiansa, é falta di konhisimentu di pesoa. Ten algen ki sa ta vive djuntu, mas ka konxe konpanheru. Nhos sabe kel-li? Ten algen ki sa ta vive djuntu, es ta vive 20 anu, dipôs 15 anu es ta sipara. Ómi ta larga mudjer pa otu mudjer, ô mudjer ta larga ómi pa otu ómi. Pamodi? Pamodi es ka kultiva verdadi i amor. Deus fla, Eu sou amor. Quem tem medo é imperfeito no amor. Nhos obi, muito importante. Deus nunka skonde amor. Amor é un koisa ki nunka debe ser skondidu. Amor debe ser reprezentadu. Purkê? Pamodi amor é lus. Kuza más sábi ki ten é óra ki N sta djuntu ku nha mudjer. Nha jenti, ka ten un mudjer na mundu ki ta okupa spasu di nha mudjer. Ka ten. Minha mai dja móre, nha avó dja móre, ami, nha filha é mudjer, N ten un filha ki é mudjer, N ten nha mudjer. Nha mudjer é dodu na nha filha, nha filha é dodu na nha mudjer. Ami, nha mudjer é sagradu. Nha mudjer é sagradu. Pamodi N ta ba un restauranti ba kume, primeru kuza ki N ta pensa, pega na tilifoni. I, i amor, kuzê ki bu krê? Bu krê pa N leba-u algun koza? Ami N ka pode sta sábi si nha mudjer ka sta sábi. Pur isu ki N ta poi nha mudjer na Facebook. Tudu algen ta bai na nha pájina, txeu ta bu ta da ku nha mudjer na primeru pájina. Si ta ta kóre ku tudu kes spiritu di mal. Kes txeu prublémas ki nu sa ta ten na nos kumunidadi, nhos obi, kes txeu prublémas ki nu sa ta ten na kumunidadi entri ómen i mulheris, ki ómen sa ta da mudjer pau, ki ómi sa ta dadji na mudjer, sa ta mata mudjer, sa ta abuza na mudjer, é pamodi kel mudjer é un mudjer enganada, é un mudjer ki ómi, nhos obi, é un mudjer ki ómi ta skonde. Pamodi ómi ki ta baza mudjer pou ka ten di ómi tene-l djuntu ku el na se pájina. Ómi ki ta trai se mudjer ka ten di e tene fotu di se mudjer na se pájina. I tanbe mudjer ki ta trai ómi ka ten di e poi se ómi na se pájina djuntu ku el pa baze di palhasu. Pamodi kuzê ki ta kontese? Ami N ta kridita, kuandu nu ta vive na verdadi, sénpri nu ta vense mal. Nu ta ultrapasa kes difikuldadis la, ki é koza más tristi ki ten na un relasionamentu é diskonfiansa, infidelidadi. Má nos ómi kriolu, nu ta atxa ki ten un bu mudjer ka bu ten un otu mudjer e abo é nhaku di ómi. Abo é ka ómi nau, abo é Abo é porku. Ómi ki ta ten dos mudjer, ta ten dos mudjer skondidu di konpanheru. N ka sa ta fla kes ki ta ten dos mudjer, ki dos mudjer ta seta kada un, pamodi un é rapariga, kel otu kel kel é ses prubléma. Mas si bu kre ten otu mudjer, fla bu mudjer, N sta ranja otu mudjer pamodi mi bo bu ka sta txiga-m. Gentis, I kel-li, kel-li, kel-li ka ta krê pa papiadu. Pamodi kuzê? É pur isu ki nu tene mininus dizorientadus dentru di kazas. É pur isu ki nu tene mudjer ku 4, 5 fidju, 6 fidju, sen prizénsa di pai na kaza pa kuida di mininu. Pamodi? Pamodi es prubléma li ki nu tene, ki é un tristéza i lamentável, óra ki bu ta odja un mininu, un mininu ta oia se mai ta txora déntu di kaza pamodi ómi, ô ta oia se mai déntu di kaza ma un skravu, pamodi pai nunka sta na kaza pa sa ta leba se mudjer pa sa leba-s pa un pa un féria ô pa un pa un fésta. Pa un konvíviu pamodi ómi ta skonde se mudjer. Mudjer, lugar di mudjer é ka na kaza. Nhos obi li, lugar di mudjer ma na kama ka ka txigau. Nhos obi li, lugar di mudjer é ka na kuzinha. N ten serteza ki sta txeu ómi ki ses mudjer, ses lugar é na kuzinha, ku riba di kama pa spila. Gentis, kuza más sábi ki ten, ami N ka, ami N ta konpartilha kel-li pamodi ami N sta vive-l tudu dia. Ami nha mudjer, kantu N ta konkistaba el, el é ka éra dodu na mi, nau. Gósi ki nu sta djuntu, nha mudjer ta fika xintadu ta dimira-m. Nha jenti, fotu ómi kabuverdianu ten power. Ma ómi kabuverdianu ka sabe di kel-la. Ómi kabuverdianu ka ta anu nu ka ta konstrui nos kaza. Anu nu krê sta tudu bazofu, nu krê bira solteru tudu ku mudjer. Agó modi ki abo ku mudjer bu krê ser solteru? Ka ta dobra. Em primeru di tudu, el Tudu mundu na Facebook é nha amigu. Tudu mudjer sabe ki N ten Zarnel. Ka ten un mudjer kabuverdiana, ka ten un nha amiga. Tudu algen é dodu na Zarnel. Nha sabe pamodi? Pamodi ami é dodu na Zarnel. Na undi ki N ta bai, N ta leba-l. Si N ka leba-l, pamodi ka da pa leba-l? Mi N ka pode viaja pa viaja sen Zarnel. A non ser se fla-m, Alex, N tene trabadju, N sta okupadu, ô isu, tal, tal. Kel-la dja é un otu kiston. Má N ta fla nhos un kuza, gentis, kuza más sábi ki ten é óra ku ten prazer di sta djuntu ku un algen ki kel algen sa ta sta djuntu ku bo. Kel é kuza más sábi ki ten. Mi N ka krê ten mudjer pa N pô-l na kaza. Mi N ka krê ten mudjer pa el sa ta kuzinha-m. Ami N ta kuzinha nha mudjer, nha mudjer kuzinha uns 5 ô 6 bês, má tanbê el é merkana, el ten otu mentalidadi. Nhos sabe ki nha mudjer ka pasa 5 bês ta kuzinha-m na nha vida? Dja nu ten sen bai 7 anu. Mi ki ta kuzinha nha mudjer, ma óra ki N ta kuzinha nha mudjer é ku, mo é ku un amor, el é dodu na nha kumida. Anos ómi en kabuverdianu, óra ki N ta faze kaza, ki ta kuida di kaza é ka mudjer, ki ta kuida di kaza é ómi. Kel-li ki ómi nos nu ka inxinadu. Ómi ki ta kuzinha pa na kaza, é ka mudjer ki ta kuzinha. Mudjer é pa kuida di bu kurason. Mudjer é pa apoia-u. Ómi ki é responsável di kaza é ka mudjer. Anos nau. Anos nu da trabadju, poi dinheru na kaza, mudjer ki ta kuzinha, mudjer ki ta bai konpra, mudjer ki ta kuida di mininu, mudjer ki ta kunpra ropa, mudjer ki ta liza, mudjer ki ta bati. Nunka! Ami nha ropa é mi ki ta bati. Na Mérka goi tudu é na mákina. N ta bai mi ku nha mudjer, N ta panha nha ropa, N ta mete na mákina, el é ka ta, el ta fla sin, Alex, na dexa-m, nha ropa é mi ki ta manda, el, el ki ta bati se ropa. Ami N ta rispeta nha mudjer, kuzê ki el fla-m, ok. Kel é un, kel é un segredu na relasionamentu. Óras ki bu mudjer fla-u sin, ka bu sai, ka bu sai. Toma banhu, bu bisti bazofu dentru di kaza, si bu kre pa sta bazofu, ô poi bu purfumu, bu poi bu kremi, kuida di bu mudjer. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. Kel é koza más sábi ki ten. Óras ki mudjer fla sin, Odja li, ka bu sai nau, mi N kre pa bu fika ku mi, ki sal bai bu faze, nen toma banhu, nu nen deta, nen faze amor. Ô nu sai nos dos, ô nu faze nos paródia dentru di kaza, si nhos ta bebe. Pamodi koza, koza más tristi ki ten na un relasionamentu, nhos obi-m, koza más tristi ki ten na un relasionamentu é kuandu un algen ki bu sta djuntu ku el ta vive, el ka tene atenson na bo. El ta tene atenson na bo di vês en kuandu. Nau, mi atenson na nha mudjer é tudu óra. Nhos sabe ki mi déntu kaza N ta spreta nha mudjer? Nhos sabe? N ta spreta-l asi, óra ki el sta na un puzison, N ta spreta-l. Ami nha mudjer tudu óra. Ami nha mudjer tudu óra. Ka ten, ka ten spasu pa otu mudjer. I tudu mudjer na Facebook ta obi kel-li ta fla, Poxa, bo Alex go. Ami N ka sa ta poi ninhun mudjer ku siumis pa ten un ómi móda mi, nau. Ami N kre pa ómis kabuverdianu odja ki kel ki el tene déntu di kaza é un mudjer ku kualidadi, é un mudjer ku ten putensialidadi, é un mudjer ki ten valor, é un mudjer ki debe ser rispetada, é un mudjer ki merese amor di bo. Purki nos mudjer, mudjer kabuverdiana é di kes mudjer ki ta sufri, ta sufri sen piedadi di ómi. I óra ki el ta bira pa ómi, el ta fla ómi si, Nau, isu tal, tal, bu ka debe faze isu tal, tal, tal. Ómi ta grita, ta sanha nel, pamodi mudjer ka ten vós. Oji N ten un inventu na Brockton ki é The Voice of Woman, no, e, e Raise the Voice of Woman, pa, vo, pa labanta voz di mudjeres. Mudjeres kabuverdiana ka ten dentru di família. Mudjeres kabuverdiana, se voz é se maridu, é se namoradu. Kel é koza muitu tristi ki ten. Ami, às vezes, mi ku nha mudjer nu ta dizintende, bo, ami é omi kabuverdianu. Nu ta dizintende, ma dipôs N ta ben na mi. El ta fla-m, Alex, isu tal, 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 tal. N ta ben na mi. Bu ka ta xa-m papia, bu ka ta xa-m splika. Abo bu ta korta-m konversa. Anos é sin ki nu inxinadu. Mudjer ka ten opinion pa disidi kuzê ki un ómi pode faze. Abo si un mudjer ranja, ntrega se kurason a un ómi, un ómi ntrega kurason a se mudjer, nu ten ki para pa nu xinta pa nu obi ku konpanheru. Nu ten ki para pa nu xinta pa nu dividi ténpu ku konpanheru. Ami N ka pode sa ta gasta nha ténpu ku amigus más di ki nha mudjer déntu di kaza. Ali li, dja N ben un reunion sédu palmanhan, ki é uns kuzas ki N ta faze, un reunion, dja N toma nha kafé, N toma kafé na nha universidadi, ma reunion é na universidadi ki N ta trabadja, dja sa gósi li sa ben da sa 9 óra, ma N ben désdi 6 óra. Kuzê ki ta kontise? Nhos vê kuzê ki ta kontise. I ali li na kaminhu di kaza, pa N ba xinta ku nha mudjer. Gentis, ami nha mudjer, nunka N ka ta kansa di xinta djuntu di nha mudjer. Nau, N ta ten prazer di sta djuntu di nha mudjer tudu óra. Agora, ku amigu, si un amigu ba xinta ku mi, nu ka ten nada di papia, ta papia, ta papia, ta papia, mi nada N ka sta ganha. Ami nha mudjer, si kre ka sta papia ku mi, so pa el sta xintadu na ladu na ladu di mi, so pa el respira, já é, é más di ki jackpot, é más di ki tudu kuza. Nhos sabe pamodi? Pamodi mudjer é flor. Gentis, mudjer é un algu spesial ki Deus kria na mundu. Deus tra mudjer di kostela di nos, di ómi, pa faze, pa pode akonpanha-nu. Ómi ki ka ta ki ka ta poi se mudjer na profile, ami N ta atxa ki mudjer debe toma inisiativa. Ami na nha pontu di vista, N ta fla tudu mudjer, si bu maridu ô bu namoradu ka sa ta pô-u, si bu maridu ô bu namoradu ka sa ta pô-u nhos dos na ka sa ta poi nhos dos na profile é pamodi. Algu sta. A non ser si abo mudjer bu ka kre. Ma si abo e mudjer, bu ka kre pa bu maridu sa pou na sa pou na se profile é pamodi abo tanbe bu pa ke ku skodje kel omi. Tem txeu ta fla si nau, amor é ka na Facebook. Ok, amor é ka na Facebook, ma bu ta sta so na Facebook ta konkista pikena, ta poi fotu bazofu, ningen ka ta poi fotu mariadu di sel. Facebook é ka pa poi fotu bazofu. Facebook é ka bu ta atxa algen ta poi ta poi Messi, ta poi Cristiano Ronaldo, ta poi Bob Marley, ta poi Haile Selassie, kada un, kada un ku se dudisi. Nha, ami ka ten dia di N poi ninhun fotu di ningen a non ser se Jesus ki, ki móre pa mi ô nha mai. N pode ka poi, N pode ka ten fotu di, di nha mi ku nha mudjer, N tinha fotu di nha mai. Mas, dispôs di fotu di nha mai, é nha mudjer ku nha fidju. Ka sin, djenti? É ridíkulu Alex tene fotu mi, ami ku mudjer, ago mi solteru na fotu na, na nha profile. Bazofu, kabelu konpodu, ben fiziku, ropa karu, di pa algen odja-m pamodi, nau, Alex é bazofu, Alex é bunitu, Alex é kel-li, Alex é kel otu. Nau, kel-li na mi ka ta funsiona, djentis. Kel-li na mi ka ta funsiona. Nhos obi, kel-li na mi ka ta funsiona. Kel-li na mi ka ta funsiona pamodi u ki N kre fla nhos, mudjer, beleza di mudjer sa Kuandu se maridu ta ntrega tudu pa el, ta da-l tudu puder. Beleza di mudjer, sabedoria di mudjer é kuandu kel mudjer ta xinti livri, avontadi, el ta xinti reprezentada. Ka nu dexa otu ómi valoriza nos mudjer, nau. Pamodi normalmenti tudu mudjer, nhos obi, kel-li é un kuza mutu inportanti, tudu mudjer ki ómi ka ta pô-l na Facebook ô ki ómi ka ta da-l amor, sta ómi xintadu ta spera ô ta da-l amor skondidu di se ta da-l amor skondidu di se di maridu pa ka sabe pamodi el sta ta valoriza kel mudjer. É pur isu ki txeu ómi ta mata mudjer. Pamodi mudjer tene mudjer kriola tene karensia di amor. E Brandes Ramos, mudjer kriola tene karensia di amor. Mudjer kriola tene karensia di karisia, di beju, di atenson. Mudjer kriola tene karensia di se omi obi-l, di se omi viaja kel. Di se omi ti seksu. Agora ku ten bu mudjer é un, bu ka pode ten dos mudjer. Kel é mandamentu. Pamodi mudjer ka pode ten dos omi tanbe diklaradu pa tudu dos ta vive kel pa mundu sabe. Pamodi lei, lei Eli, lei di Deus é absolutu. Sima mudjer ka pode ten dos maridu, ómi tanbê ka pode ten dos mudjer. Kel-li, ami N ta, ami N ta sigi mandamentu di Deus, N ta sigi justisa divina. Ami N ka ta obi ku dodu na mundu, nau. Ami óra ki mudjer ben fla si, Alex, Poxa Alex, ami nta curtiu, ngosta di bo, isso tal tal, e ta da ku nha foto na profile nha mudjer. E ta da e ta calma. Ma mudjer criolas tambe, ntem ki papia kili pa homis pa mudjeres criola para. Nhos para di djobi homi di alguém be. Ha? Mudjer criola ta sabi pamodi kel homi tem mudjer, é la ke ta miti cabeça. Mudjeres ta da mudjeres atraso. Agora modi ki ami nta odja tambe, nhos odja. Homi kriolu ten kel difeitu li. Homi kriolu é bon na konkista mudjer ki ten se maridu. Prinsipalmenti amigu ta konkista mudjer di se amigu. É tristi pamodi nos nu ta vive na un mundu di mintira. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, ten uns xis kazais ki N ta odja na Facebook, N ten orgulhu des. Un di kes é Adelino Semedo, ki é kel ki ta sta na Purtugal, ki ta trena, ki ta karega feru, ki ta ki ta sta so djuntu ku se mudjer. Es ta karega feru, es ta da beju, algen ta kritika-s pamodi es sta na bazofaria. Agora, ami N ka pode aprizenta nha mudjer. Pa N sta da-l beju, pa N sta karisia-l, pa nu sta faze kos, pa nu sta bisti, pa nu sta altamenti. Kela mundu ta mete-m dianti, mundu ta fla-m si, Nau, bo, el é sô bazofaria, el é isu, tal. Agora bu kre pa N ba aprizenta kuzê? Bu kre pa N ba aprizenta Benfica, Porto, Sporting, PSV, MP de Janeiro, Rafael Amada y Ulisses, ó, ó, kuzê? Ó, mi dja N tra kabelu, dja N tra kabelu go, N ta fika go bazofu go, bistidu di fatu, ku ropa ben, ben trenadu, ku un shorti, N sta ku bon perna, bon petu, bon brasu, y ma nha mudjer ka sta djuntu ku mi. Ami tudu ki N ta faze é pa nha mudjer. Nha mudjer primeru ki ta fla-m, Alex, bu sta ta omenta di pezu. Logu ki nha mudjer fla-m, Alex, bu sta omenta di pezu, N ta kumesa priokupa. Pamodi ka ten ningen ki ta odja-u midjór ki kenha ki sta djuntu ku bo. Ka ten ningen tanbê ki ta magua-u más di ki ken ki sta djuntu ku bo. Pur isu ki N ta fla-u tanbê, ka ten ningen ki ta xinti filís ku bo más di ki kenha ki sta djuntu ku bo. Gentis, é un koiza spetakular kuandu bu ten bu mudjer. Nha mudjer é nha rainha. Nha sabe ki rainha ten má puder di ki rei? Ah, kriolu, kel-li nhos ka sabe. Rainha ten má puder di ki rei, pamodi rei últimu algen ki é konselheru di rei é rainha. Óras ki es ba pa kama, Rainha ta sabe tudu segredu di kel rei. Rainha ki ta orienta-l. I óra ki rainha faze rei un pididu, rei sénpri ten direitu i diver di aseita pididu di rainha. Má nha mudjer, si nha mudjer pidi-m un kuza ki N pode da-l, si ken ka pode da-l, N ta djobe pa N da-l. Agora, si N pode da-l, si nha mudjer fla, Alex, Poi nha foto di mi ku bo na Facebook. Antis di kaba fitxa boka foto dja sta na Facebook. Alex, N kre es anu pa nu ba pasa féria la Jamaika. Kumesa dja ta plania, ta trasa ki data, pamodi mi N ten business, N ten nha kuza, N ta kumesa marka data. Ami N ka pode marka nha féria sen konbinadu ku féria di nha mudjer. Gentis, ami N ka sabe kuzê ki papia di mal ki txeu algen ka gosta di mi. Nhos sa ta obi? Ami N ka sabe kuzê ki N ta papia di mal ki txeu algen ta kritika-m. Ami N ka pode, nhos obi, N ta torna ripiti nhos. Ami N ka pode ba un féria sen nha mudjer sta djuntu ku mi na féria. Ami N ka pode toma féria kuandu nha mudjer sta trabadja pa N bai mi so. Kuza más sábi ki ten na féria, bu tene bu mudjer detadu na bu ladu. Ki nhos sabe ki nhos ta deta sikre nhos ten ka ten trabadju. É nhos dos. Gentis, ami N ka sabe kuzê ki algen. Abo tanbê. Algen ta fla si, Alex, abo tanbê. I ta fla si, Alex, abo tanbê. I abo tudu koiza bu ta, bu ta ataka ómi. Ami N ka sa ataka ómi. Ami, ataka ómi é kel ki ka ta poi se mudjer djuntu ku el na Facebook. Kel-la ki ataka ómi. Pamodi bu ta poi bu kabesa na prublema. Mi ka ten un mudjer ki ta ba nha pajina, el ta konxe na un lugar, N ta da-l nha Facebook, el ta bai el ta da kuzer nel, pan, nha rainha na nha ladu. Mi N ka meste otu mudjer. Kel-la ta mostra diterminason, kel-la ta mostra puder di mudjer, kel-la ta mostra un ómi konsentradu, kel-la ta mostra un ómi ku obijetivu, kel-la ta mostra respetu pa família. Mas, si ami N ta faze fotu, Nhos odja, si ami N ta faze fotu, N ta poi fotu so di meu, ben bistidu, ben kalsadu, vida louka. Ha? Nhos odja, vida louka, pamodi nha mudjer ka izisti. Mi N ta poi fotu so mi so, mi é solteru. Ô N ta skrebe relasionamentu konplikadu. Gentis, nhos atxa ki nha relasionamentu ta ten futuru? Óra ki N ta bai na un otu mudjer, N ta konkista otu mudjer ku nha mudjer. Ami N ten nha mudjer, N sta konkista otu mudjer. Nhos atxa, nhos analiza li, nhos ta fla, nhos atxa ki kel-la é benson pa nha vida? Às vezes é nos mesmu ki ta koba nos própi disgrasa. Pamodi, nhos obi li, mudjer. Mudjer ten valor na vida di ómi, pamodi mudjer ta da-u pas, mudjer ta da-u amor. Má tanbê, si bu da mudjer tormentu, pode ba bua di rótxa. Pamodi dia ki kel mudjer ta larga-u pa otu ómi, dja bu ba ku tasa. Ami ka sa ta fla kenha ki é di pasadu pasau. Ken Ke ranja otu mudjer, ke baza fidju fora, ke faze u ki for. Mas jenti, dja sta na ora di muda di disku. Un omi na ora ki txiga xis idadi ku se mudjer, é pa el proteje se mudjer, é pa el proteje se kaza, se familia. Gentis, kel-li ki é maior prublema ki nu ten na nos sosiedadi. Maior prublema di nos sosiedadi é omi ka ta da mudjer kel valor ki mudjer merese. Kel é maior disgrasia, maior disgrasia di familia é kuandu un omi ta mete otu mudjer dentru di se familia. Gentis, aserta o nsa eradu? Si nsa sertu, nhos da dedu pa altura. N kre obi nhos tudu li, si nsa sertu, nhos da dedu pa altura. Imajina, abo bu ten bu mudjer, bu mudjer poi un omi dentru di nhos relasionamentu, mo ku ta fika? Mo ki mininu ta fika? Mo ki kaza ta fika? Mo ki lar ta fika? Pa un mudjer sabe ki ael e tene se maridu ta bisti pa sai, el e sta priokupadu pamodi se maridu sa ta ba atxa otu mudjer. Nhos risponde-m, Imajina bu mudjer ta toma banhu, ta bisti bazofa, ta poi un bon fiu dental, ta baza purfumu altamenti. E ta bisti pa el sai, e ta fla, e sa ta sai, abo go ta fika go na bu kabesa. Poxa, ma e sa ta ba enkontra ku kel omi o ku otu omi, bo ka sabe kenha, ma bo talves ti e ka sa nkontra ku ningen, ma bo a priori kuze ku ta faze bu ta xinti bu ta xinti minimizada, bu sa ntende? Bu ta xinti mal. Bu ta pamodi ku ta xinti mal? Bu ta xinti mal pamodi bu mudjer bu ta kre-l so pa bo. Mudjer é mesma coisa também. Mudjer ka kre dividi ninhun se omi ku ninhun otu mudjer. E kaba ten un kiston li. Às vezes nu ta traze duensa pa dentu di kaza. Duensa físiku, emosional, mental e spiritual. Kel é un di kes prublema ki nu ten. Imajina bu ba deta ku un mudjer, bu ben ku xatu. Xatu é mo piodju ki ta kria na pentedju di mudjer, na kabelu ou na omi tanbe ta kria. Abo bu bai bu ben ku kel bu ba deta ku bu mudjer, bu pasa bu mudjer. Nhos dos ku xatu dentru di kasa. Imajina bu bai bu mudjer tene skantamentu ou omi tene skantamentu, mudjer ba deta ku otu omi, ke ka ora ke ta ben e ben ku skantamentu na undi ki e ta traze pa se maridu pega tanbe. Imajina e pega sida. Ó sifri, xa-m bai na sifri primeru. E pega sifri, pamodi sifri ta pega através di relasionamentu seksual. Nton, si maridu ba deta ku otu mudjer, e ben ku sifri, e pega se mudjer. I si mudjer ba deta ku, ku, ku otu omi, ben e, e pega sifri, e traze se maridu. Agora nu bai go na HIV, sida. Agora go poi pa nin fika go ku tormentu mental. Mudjer ku sida, mudjer nunka sai di kaza, nunka deta ku ninhun otu omi, el ta vira, el ta ba, el ta ba médiku, el ka sabe di nada, el ta kunfia na se maridu, ta vira si, el ka toma ninhun transfuzon di sangi, el ka ta injeta, el ka ten nada, el é so dentru kaza, pamo maridu ka ta Maridu ka ta leba-l ninhun lugar. E ta ba, ta kontise un kuza kel, un sintoma ta da-l un gregu, e ta ba médiku, e ta faze un testi. Médiku ta fla sin, nu faze un testi, ta fazedu várius testi, ka ta fazedu kel di HIV, ta da puzitivu. Mo ki kel mudjer ta fika? Abo é matal. Abo é matal non so di duensa, ma kel, kel, kel konfiansa ki e ten na bo. Abo dja mudjer dja ta ba sai di juis. Abo dja para alen di pirdi, ma e ta atxa kuma dja el pirdi maridu. Kaba e ta xinti kulpadu pamo maridu trail, kaba e ta xinti mas kulpadu pamo maridu traze-l duensa pa matal i ses fidju mo ta fika. I é o mesmu tanbe ki ta kontise tanbe, é ka so ku omi, ku i mudjer tanbe ta sai. Omi nunka trai se maridu, omi nunka trai se maridu, omi ta ba deta ku otu mudjer. Pamodi minininha sta so intentadu, minininha sta tene so shortinhus, minininha sta so ben preparada, nhos sta ta obi? Minininha sta tudu sabi. Kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Ki abo bu ta ba faze bu teste di HIV. Ó, bu ta ba, bu ta xinti un dor di kabésa, un kuza, médiku ta fla-s, N faze un testi. Imajina, bo nunka bu trai bu mudjer, abo bu ka ta injeta, abo bu nunka pudu sangi, bu ta ba faze un testi di HIV. Bu ta fla dotor, bu ta bai konfianti, abo é ómi, ka? Bu ta bai konfianti ma abo sta, abo sta ok. Dotor ta fla sin, abo é seru puzitivu. Modi ki bu ta fika? Bu ta txiga kaza bu ta mata kel mudjer kel óra sta. Gentis, aserta ô sta eradu? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m si sta sertu ô sta eradu. Bu ka ta txiga ô ta mata bu mudjer pamodi bu ta xinti traídu? Dja nhos da dedu pa altura, pamodi ta txeu algen ki sta ta manda bóka. Bu ta xinti traídu? Bu ta xinti ma bu mudjer ben mata-u? El ben mata-u pamodi abo, abo bu ser fiel a el, el ka ben traze-u duénsa. Prubléma é ka so traison. Abo dja. Para além de pô tratamento, abo dja perde mudjer. Agora tem um coisa também. Tem txeu mudjer ki sa ta da fidju pai ki é ka pai. Sa txeu algen ku mudjer dentro de casa, mudjer ta pari, ku outro, ta trai marido, ta, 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 ta engravida, nunka ka ta ba fazedu teste di kel mininu pamodi mudjer sabe kuzê ki el faze, nton el ka ta preokupa ku kel-la. El ta da mininu, el ta da maridu, fidju ki é ka di maridu. Imajina abo 10 anu, 12 anu, mininu é bu fidju, bu ba faze testi di DNA, bu bai bu atxa pamodi mininu é ka di bo, 0 pur sentu di bo. Modi ki bu ta faze? Sta bu pode mata mudjer. Bu sa ta odja un situason. Pur isu ki N ta fla nhos, gentis, óra ki nu ta poi fotu na Facebook, óra ki nu ta, é un parti di amor, óra ki nu ta konpartilha mundu ku nos amor. Ka nu konpartilha mundu ku kabelu tradu, sapatu, ropa, bazofaria, karu, kaza i viajen. Ten algen ta viaja pa monti lugar. E ta mostra se fotu ma e sa ta viaja pa li pa la. Dentu di kaza sta un infernu. Txeu omi ta viaja el so pamodi e ka ta suporta sta ku se mudjer. Kel mudjer sta-l moda ki un tormentu na se vida. Ten omi ki ora ki ta da di feria ta kre sai di kaza pamodi e ka ta pode sta ku kel mudjer dentu di kaza. Agora, mi N ta dexa es li un kiston muitu inpurtanti. Si bu ka kre-m, dexa-m. Ka bu da-m tormentu, nau. Si bu ka kre-m, ka bu fika ku mi. Ami, si N ka kre Zarnel, N ten ki larga Zarnel. Zarnel mê fla-m kel kuza li. Zarnel fla-m si, Alex, ami dia ku ka kre-m, fla-m antis di bu ranja otu mudjer. Si abo bu ka kre bu mudjer, fla bu mudjer bu ka kre sta vive ku el más, ba ranja, ba vive ku otu mudjer. É sinplis, gentis. É coisas tão simples di disizon pa toma, ma kuzê ki ta faze? Bu ka ta toma disizon, bu ta da mudjer atrazu, bu ta da bu kabesa atrazu, ti pode surji na morti. Kuandu un mudjer ka kre un omi, bu ten ki dexa kel omi dentu kaza, bu fla a partir di oji i N ka sta xinti amor pa bo i bu sta ta xinti muitu tristi, ta xinti abalada, ka ta da pa nu vive djuntu más. Nton nu ten ki sipara. Bu ten ki toma disizon. Pamodi si bu ka toma-l na mumentu, si bu ka toma-l na mumentu, bu sabe kuzê ki ta kontise si bu ka toma-l na mumentu? Si bu ka toma-l na mumentu, nhos obi, muitu inportanti, si bu ka toma es disizon li na mumentu, nhos sabe kuzê ki ta kontise? Si bu ka toma es disizon li na mumentu, óra ku ta ben toma-l, talvês é tardi dimás. Óra ki relasionamentu entri kaza ka sa ta da ki entra otu mudjer ô otu ómi na vida, pamodi ómi ten un koza spesial. Ómi é, é kuazi na 100, na 100%, na 100%, talvês 0,1%, 0,1% na 100% di ómi ki ta seta mudjer traí-l ku otu ómi pa el fika ku kel mudjer. Ma mudjer kabuverdiana, omi ta traí-l, el el esta la, el esta la, el esta la un bes, el esta la serka pé. Omi sta ku otu mudjer, el esta la un bes. Un dia, e ta kansa ku kel omi, e pode kenta agua, e pode kenta agua, E pode poi se dikapanti, sima txeu ki é dadu banhu di dikapanti, di kímiku, e mata maridu. Pamodi dizusperu, dizusperu é tormentu. Dizusperu é ka nada más nau, é tormentu. Bu ta tormenta ti ki bu ta doda, bu ta mata kabésa. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, nu debe ten mutu atenson na relasionamentu. Si bo ku bu mudjer nhos ka sta da dretu, gentis, N ta fla nhos un kuza, si nhos ka sipara na ténpu, akridita, pamodi ténpu ka ta purdua, ténpu ka ta ben pa tras, e pode ben da grandi prubléma. I kel prubléma ki e pode ben da, e pode orijina na ospital, kadia i simitériu. Purkê? Purkê nhos dos sta traumatizadu, nhos dos sta ta sufri, nhos dos sta ku ku enerjia ki é distruison di vida di konpanheru. I óra ki nhos ta, óra ki nu ta ngana nos konpanhera, pamodi kuza más tristi ki ten é ranja mudjer fóra, mi ku mudjer déntu kaza, ô mudjer ranja ómi fóra, el ku maridu déntu di kaza. Gentis, kel-li é maior tormentu di mundu. Pamodi bu ta vive na mintira pa restu di bu vida. Bu ta vive sô na mintira, sô na manipulason. Bu ka ta ten susésu na, bu, na nos vida. Kuandu nu ta poi otu algen déntu di nos relasionamentu, di nos kaza, é disgrasia. Sima N ten un família, txoma-m e fla, Alex, i dja ten 30 anu ki nha maridu, nha maridu abandona-m, ba vive ku otu minininha na la na otu país. 30 anu, nha sabe dizer ki algen 30 anu, nha sabe dizer ki algen 30 anu ta vive juntu? Nha sabe dizer ki é kel-li? 30 anu ki konstrui ses fidju ti netu dja es ten. Txê, nhos sabe kuzê ki é kel-li, jenti? Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Nhos responde-m si nhos sabe kuzê ki é kel-li. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Hã? Txê, nhos pode responde-m? Bu sabe kuzê ki é un algen 30 anu? Hã? Nhos sabe kuzê ki algen 30 anu ta dividi ta dividi vida? A jenti, 30 anu ta dividi vida, dja konstrui kaza, dja kunpra kaza, dja kunpra, dja ten dinheru na banku, dja kria mininu, dja faze tudu na bu bedjisi pa mudjer larga-u ô pa ómi larga-u. Nhos sabe kuzê ki é kel dór li? Pa bu odja pamodi tudu anu, kel 30 anu foi un anu di disgrasa di bu vida. Gentis, é pur isu ki N ta fla nhos, óra ki bu ta poi fotu di bo ku bu mudjer na Facebook, é ka pa bu poi sô pa bu poi, nau. Aba, óra ki bu poi fotu, bu ten ki ta ser matxu, bu ten ki ser kel ómi, bu ten ki ser kel rei, pa bu tene rainha djuntu ku bo, bu ten ki ten puder. Eli, nhos obi, mudjer ku ómi ki ta sta na géra txeu ka ten di es poi konpanheru na fotu djuntu. Mudjer ku omi ki ka sta ku amor ka ten dia es aprizenta konpanheru na Facebook djuntu. Akredita ku sen sa fla nhos. Tanbê sta mudjeris ku karensia, karensia di atenson, kuzê ke ta faze? Má maridu bazal kornu, agó ke ta poi fotu di maridu. Mó ten un mudjer ki txoma-m fla-m si. Alex, ami nha maridu sa trosa ku mi. Dja N atxa na se fotu 8 mudjer ki el ta troka mensajen ku el. Ti as vezis ta mostra koiza, fotu. El fla-m, Alex, bu atxa pamodi N debe. É ka un, ka dos, ka tres, ah. Nhos sa ta obi? Ka un, ka dos, ka tres. El fla, Alex, bu atxa pamodi N debe fika kel ô pa N sipara del? N fla-l, E, minina, abo si abo, si abo bu sta ku el, é mi ki ta ben fla-u pa bu ka sta ku el? Abo bu krê pô na géra ku bu maridu? Abo si abo ki sta ta sufri, bu ka sabe mi ki ka sta sufri ki ta ben fla-u kuzê ki é pa bu faze? Na modi? Ten más un tanbê ki fla-m si, Alex, i N atxa minininha di 14, 15 anu, 16 anu, ta troka mensaji ku se maridu ki é kakon grandi. Minina na, minininha sta na Kabu Verdi. E fla so minininha, e fla e odja fotu. Kaba go ta fla go no, es ta fika na hotel djuntu, es ta keli, ta kela, so koizas di ta lebal perfumu, ta lebal kalsinha, fiu dental, sapatu. E fla Alex, E, el é bu amigu, maridu ku é nha amigu, ka si? E fla Alex, N kre konta ku bo un kuza, N kre dizabafa ku bo, N ka sa aguenta mas. N da-l tudu kuza. N ben na se, N atxa se tilifoni, pamodi el ka txá-m pega na se tilifoni, pur isu nha tilifoni sta na mon di nha mudjer. El fla si, pur isu ki el ka txá-m pega na tilifoni, N atxa un xansi N pega na tilifoni. N abri, e da ku fotu di minininha sta manda fotu i kaba konversa. E fla, N dja dizuspera kel. N fla, Minina, mi N ka ten nada fla-u. Abo é nha amiga, el é nha amigu. Kuzê ki bu faze? Si N fla-l pa larga o gaju, el ta fla gaju, gaju ten briga ku mi. Ami tanbe, si N fla gaju, gaju ta briga ku el. Nton, N da pa dodu. N fla, Minina, bo ki sabe di bu vida. Mi kel-la N ka pode fla-u nada. Abo é nha amiga, el é nha amigu. Ami, ami N ka ten nada a ver na es relasionamentu. Si abo bu sta djuntu ku el na kel tudu situason li, N ta fla pa Deus purdua-nu di nos kastigu. Pamodi é tristi. Djenti, kuza más tristi ki ten é kandu bu ten un mudjer ki ka sta sirbi-u ô kandu bu ten un ómi ki ka sta sirbi-u. Pakê ki bu tene-l na bu vida? I ten txeu ómi ki ta odja es live li ta fla si, Minha mudjer N ka ta poi na Facebook. Ya, ka poi bu mudjer na Facebook. Má dia ki ómi pega-u bu mudjer tanbê, pamodi ómi ka ta sabe si kel mudjer ten bo i se maridu, dia ki ómi deta ku el, bu ka ten ki ben mata-l, bu ka ten ki ben baza-l pankada, pamodi bo ka aprizenta-l komu bu mudjer. Si bu atxa ómi ta konkista-u bu mudjer, Abo nunka bu poi fotu del, nunka bu mostra mundu ki el é bu mudjer. Bo bu ka ten ki kuza, se kabuverdianu é modi? Kabuverdianu é omi entaradu. Ami nha mudjer, N ka kel omi ki txiga nel ta da kuidadu pamodi ta fla si, la mudjer da Alex, el é ta pamodi a primera dja ten un sinal, dja N pol un sinal na testa. Alex, A el tanbe, bon, ka ten un pikena ki ta ben da-m bolas, ki ses amiga ta oi ta fla si, no, bo ke pamo Alex ten ku zarnet? Abo, abo se paja. Algen propi, mai, primu, familia, amigu ta fla si, no, abo, abo kela bu sta faze mal, abo Alex sta sa vida dretu ku, ku se mudjer. Djenti, N sta sertu o N sta eradu? Nhos risponde-m. Djenti, nhos risponde-m si N sta sertu o N sta eradu. Nhos risponde-m si N sta sertu o N sta eradu. Nhos risponde-m. Ka ten un mudjer ki ta bai na se amiga, ô na se irma, ô na se prima, ô na se família, ki ta fla si, Uaa, dja N kumesa apaixona pa Alex. Es ta txiga, es ta abri pájina di meu, pan, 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 es ta da ku mi, es ta da ku mi, ku nha rainha na ladu. Mai ta fala si, na, bo, bu ka é klaru pamodi kel ómi li bu ka ten futuru kel la, bo kel ómi li, kel ómi li sta filís el ku se mudjer, bo é mo ki sta kontenti la, é mo ki sta abrasadu la, é mo ki sta ta da beju. Kel-la ta mostra propriamenti mai di kel minina ta fla sin, kel-li ki é ómi. Abo é kel ómi la ku sta ta ba djobe pode distrui família, pamodi anos nu ten un tendénsia ku nos, anos nu ka ta distrui so nos família, nu ta distrui família di otu algen. Sta ómi ku se mudjer dentu kaza ta pega mudjer ki ten se maridu. Gente, abo, bu mudjer ka bastau? Também tem mudjer também que se marido dentro de casa se pega marido de outro mudjer pamodi e ta odja e ta xinti ciúmes ou e ta kre tem um marido moda aquele outro. Abo, abo quem que tem se marido ele é ka culpado de abo bu marido ta tratau mal. Bo ka, nu ka pode entra na relacionamento de um alguém que tem se pessoa pamodi nu ta poi família em kauza, fidjus. Agora ki houve um, um separason entre homi e mudjer dentro di kaza ku mininu, nhos ka ta imajina transtornu ki nhos ki nu ta da na família. Gosi si N ba ranja ku un mudjer ki ten se maridu, kaba si ten fidju, e ta separa, modi ki mininu ta fika? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m, modi ki mininu mininu ta fika? Modi ki kel mininu ta fika? Oh? El ta fika tristi pamodi se mai ta sipara di se pai. I ka un kuza muitu tristi ki ta kontise, un kuza muitu tristi ki ta kontise. Nhos obi, un kuza muitu tristi ta kontise. Tudu omi ki tomadu mudjer el ta xinti fraku. Pur isu ki omi ta mata mudjer. I tudu mudjer ki tomadu maridu e ta ranja omi ma faxi di ki ora ora ki e larga maridu pamodi maridu ka sta da-l atenson. Tudu mudjer, so omi, so mudjer toma-l maridu, dja el tene otu omi dja atensiozu dja pa el. Tanbe tudu omi goi kontrariu, omi so tomadu mudjer, ke tomadu mesmu mudjer, ma el ta xinti moda ki el ka ten puder, el ta perde tudu brilhu ki el ten. Pamodi el ta sai na rua, el ta oja algen ta odja-l, el ta fika ku paranoia na kabésa. El ta xinti fraku peranti kel otu ómi. El ta fla, Será ki ami N ka matxu? Será ki ami N ka satisfaze kel mudjer li ki el ta ba ranja ku kel môs la? Koitadu, kel-li, kel-la. Má môs ta da-l kel ki bu ka ta da-l. Abo ta poi paranoia na kabésa. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, gentis, nu obi li, nu valoriza nos mudjeris. Mudjer, nu valoriza nos maridu. Agó, asima di tudu, nu valoriza nos kaza, nos família, nos lar, nos fidju. Pur kauza pai ku mai, óra ki sta moradu djuntu dentu di kaza, anos é Deus di nos kaza. Pur isu ki Deus faze família. I kuandu família, un sosiedadi ta distruídu é na família. Si família sta distruídu, sosiedadi ta sta distruídu. Si família sta duenti, sosiedadi ta sta duenti. É ka sosiedadi ki é primeru prioritáriu, nau. Ki ta konstrui sosiedadi é família. Si bu tene un sosiedadi xeiu di divórsiu, Un sosiedadi xeiu di droga, xeiu di álkua, kaza dizunidu, xeiu di kel-li, sosiedadi ta vive na disgrasa. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos, gentis, é un koza mutu sériu kuzê ki N sta ta fala ku nhos li. É inpurtanti, é inpurtantísimu un ómi tene fotu di el ku se mudjer djuntu na ses profile porque nha nha Facebook é nha rosto ami nka pode tene nha mudjer nha mudjer tem ki sta frente di mi nha mudjer é nha sol nha mulher é nha conselheira nha mulher é nha vida nha mudjer é nha tudo ka tem nada mas grande di ki nha mudjer ka tem nada nes mundo ki nha mudjer ta da-m ki mundu ta da-m. Ka ten nada ki ta da-m más tormentu si nha mudjer kre tormenta-m kabésa. Nhos sabe pamodi? Pamodi N skodje ela pa ser nha mudjer. N skodje ela pa ser nha mudjer. N skodje ela pa ser, pa N ntrega nha kurason. I óra ki nu ntrega nos kurason a un pesoa, é moda nu bai ô pa glória ô pa kadia. nos liberdadi ta kaba. Má si nhos dôs, nhos intrega kurason a konpanheru, nhos ta vive na liberdadi i na lus, i Deus ta bensua nhos kaza, purki Deus ta bensua kaza di amor. Deus. Deus, Deus ka ta bensua disgrasi. Deus ta bensua glória. Deus ta bensua amor. Porque Deus é. N ta para pa li. Vídeo fika un kuzinha longu, ma un kuza ki N ta dexa pa tudu kabuverdianu, louva bu lar, bu família, bu fidju, bu mudjer. I panha bu mudjer bu poi na profile, na fotu djuntu ku bo pa mostra respetu a bu família. I tanbe mudjer, panha bu maridu bu poi na profile bu mostra respetu a bu família. Purki ka nhos ser solteru ta vive djuntu. Kel-la é ka bon. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. N ka ataka ningen. Kenha ki ben risponde algun koiza eradu na es vídiu é pamodi abo txapéu sirbi-u. Bo bu ka ta ama bu mudjer ô bo si abo é mudjer abo ka ta ama bu maridu. Pamodi si bu ta ama bu mudjer ô bu ta ama bu maridu, verdadi é kel-li ki nu meste dentru di nos kaza, amor. Nu ka meste mintira, manipulason i skonde konpanheru, purki família é lus du mundu. Tanki, tanki Deus ku nos. Txau, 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 txau.